Акмесджите в банкетном салоне «Ешиляда» провели ифтар, посвященный 80-летней годовщине депортации крымских татар. Присутствующие прочитали молитву в память о тех, кто погиб в годы ссылки и так и не смог вернуться на родину. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Инициатива проведения ифтара принадлежит женскому журналу «Нинкиджан». Halqımıznıñ yarısı şu ölüm yollarında elâk oldı ve olarnı bu Ramazan ayında böyle hayırlı künlerde bir duanen, Yasinnen añmağa istedik ve sürgünlikten sağ qalğan insanlarğa savlıq, selâmetlik tilemek ve olarnıñ hatırlavlarını diñlemege istedik. Ифтар организовали общими усилиями. К инициативе присоединились как предприниматели, так и обычные люди. Ведь депортация – трагедия, которая коснулась каждой крымско-татарской семьи. Biz Özbekistanda doğsaq da, 79-ncı senesi Qırımdan tekrar sürgün ettiler. Bizni sürgün etkende, 79-ncı senesi biznen anam, babam da bar ediler. O zaman olar endi üçünci defa Qırımdan sürgün olunğan ediler. Olar 29-ncı senesi bularnıñ bu kollektivizatsiya degen bu zamanlarda sürgün olundılar. Qaytıp keleler de çöl tarafta yaşaylar. Ve 44-nci seneye qadar şu çöl taraflarda yaşap, 44-te andan bütün qorantanen sürgün olunalar. Menim anam Katibe Bulatova, İslâm Terekten çıqtılar. O, eki yaşından öksüz olıp östi, ögey anaynen östi. Sürgünlikke de ögey anaynen çıqtı. On beş daqqanıñ içinde o qart insan ne çıqaracaq, ne alacaq, ne netecek, anam er sefer ayta edi, ayıp da olsa, kötümde ştan yoq edi, dey. İyün ayında kelip çıqalar Uralğa, daa qar edi, dey, dey edi. Ve bütün balalarnı suçkarup olıp dağğa alğanlar. Derek tüşkende de biz başta añlamay edik, qaysı tarafqa tüşecek dep. Pek çoq balalar işte o dereklerniñ astında qalğanlar. Bizim belli yazıcımız Timur Dağcı aytqandayın, bütün nesillerge bir taqdir degenden, odna sudba na vse pokoleniya. Epimizniñ başımızdan bu deşetli analarımızdan, babalarımızdan, qartbabalarımıznıñ başına kelgen şeyler pek çoq edi. Mına endi biz olarnıñ hatırasına bir duaçıqlar yaptıq da olarnı añdıq. Yatqan yerleri cennet olsun. На ифтар собрались около 100 человек. Среди них и те, кто лично пережил трагедию депортации. Men doğma Qırım-Tatarskiy Sarabuzdan, Aqmescitniñ yanında. Tüştik Uralğa, gorod Krasnokamsk. Eki, üç yıl anda boldıq. Babam armiyadan keldi. Biz qaçıp Özbekistanğa keldik. Men 50 yıl çalıştım, oca bolıp çalıştım. Mına, отличник просвещения СССР. После коллективного разговения перед гостями с докладами о трагедии депортации выступили известные журналисты и ученые. Гостям были показаны материалы, собранные исследователем Зерой Бекировой в ходе экспедиций по местам ссылки крымских татар.